Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ternyata Rabiul Awal itu bukan hanya hari ataupun bulan lahir Nabi kita. Dan ternyata hari dan bulan wafatnya Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wafat, membisikkan ke telinganya Sayyidatuna Fatimah. Ketika bisikan pertama, Sayyidatuna Fatimah menangis. Ketika bisikan kedua, Sayyidatuna Fatimah bahagia. Ternyata bisikan pertama yang dibisikkan Nabi kepada Sayyidatuna Fatimah adalah telah sampai ke Nabi Muhammad ajalku. Maka menangis Sayyidatuna Fatimah. Ketika bisikan kedua dikatakan oleh Nabi Muhammad kepada Sayyidatuna Fatimah bahwasanya keluarga yang pertama kali bakalan menyusulku ialah engkau, wahai Sayyidatuna Fatimah. Maka Sayyidatuna Fatimah pun bahagia. Artinya pancangan dikumpulkan pulang dengan ayah tercinta. Maka berselang setelah bulan Rabiul Awal Nabi diwafatkan, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan. Pada 9 Ramadan wafatlah anaknya Nabi Muhammad yang bernama Sayyidatuna Fatimah. Inilah daripada Sayyidatuna Fatimah yang paling dicintai oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kita pun sebagai umat Nabi Muhammad, lewat daripada bulan Maulid, lewat daripada bulan Rabiul Awal, hendaklah kita menjadi umat yang dicintai. Sebelumnya, ketika bulan Rabiul Awal kita menjadi umat nang mencintai Nabi Muhammad. Banyak orang yang membuktiakannya, memperingati di rumah-rumah, di langgar, musala, di masjid, kemudian mengamalkan sunnah-sunnah, kemudian berakhlakul karimah, mengingatakan bahwasanya ini bukan akhlaknya tapi akhlak Nabi Muhammad. Nya cuman menampakakan aja sudah digawinya yang menyebabkan inya itu menjadi umat nang mencintai kepada Nabi Muhammad. Ini nang kedua pulang, bagaimana kita menjadi umat nang dicintai oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang nang dicintai oleh Nabi Muhammad ialah di antaranya dikatakan oleh Ali bin Al-Husain, berarti Ali Zainal Abidin bin Sayyidina Husain radhiyallahu anhuma. Ini buyutnya Rasulullah. Sayyidina Husain cucunya Rasulullah, Ali Zainal Abidin ini buyutnya Rasulullah. Dari kakeknya yaitu Sayyidina Ali, Ali Zainal Abidin bin Husain bin Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhah. Dari kakeknya, dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Arba'u khisalin man kunna fihi kamula islamuhu walau kana min qarnihi ila qadamihi khataya." Ada empat perkara atau empat gawian nang apabila inya gawi ataupun inya bersifat dengan empat perkara ini, maka sempurnalah Islamnya, meskipun dosanya itu sebanyak dari kepalanya sampai ujung kakinya, kesalahan dosanya. Tapi nya beisian sifat nang kaya ini, maka sempurna Islamnya, diampuniakan dosanya, dan dijadikan sebagai umat nang dicintai oleh Nabi Muhammad. Mencintai sudah, jadi dicintai pulang. Apa amalannya? Yang pertama, as-sidqu, bersifat jujur, kada pernah berdusta dan kada wani berdusta. Makanya munnya urang ini padahal kada urang alim, kada urang soleh, tapi pamuntungannya bejaga banar daripada berdusta, maka ini akan menghapusakan dosanya, menyempurnakan keislamannya, dan menjadi umat nang dicintai oleh nabinya. Jadi yang pertama, jujur. Sebagaimana Nabi kita Nabi Muhammad pun juga jujur. Sebelum diangkat menjadi nabi, sebelum diangkat menjadi rasul, sidin sudah bersifat jujur. Kita munnya handak diangkat derajat oleh Allah, imma jadi orang soleh, wa imma jadi orang alim, wa imma di atasnya lagi jadi orang wali, maka nang paling utama adalah sifat jujur. Inilah yang diamalkan oleh Syekh Abdul Qadir Al-Jilani yang ceritanya sudah masyhur di telinga dan pendengaran kita. Bahwasanya beliau dipesani oleh orang tua beliau, hendaklah ke mana-mana bersifat jujur dan jangan berdusta. Pada akhirnya, orang tua beliau memberikan bekal sangu gasan beliau menempuh perjalanan handak menuntut ilmu. Di tengah perjalanan, sekalinya ada maling atau penyamun atau perampok ataupun perampas handak meambil apa nang dibawa oleh Syekh Abdul Qadir Jilani. Kemudian sidin pun kada gugup, biasa ai, santai menghadapi. Lalu ditakuni oleh perampok, penyamun, perampas tadi, apa nang ikam bawa? Biasanya munnya urang telah menghadapi urang nang pina lain penampilannya, jadi takutan, gugup nang pertama, dan nang kedua, imbah gugup kada mungkinnya jujur, pasti berdusta. Supaya imbah inya gugup tadi kada diambil apa nang dibawanya. Tapi saking jujurnya Syekh Abdul Qadir, ujar Syekh Abdul Qadir, nang kubawa ini adalah uang. Uang nang disuruh oleh mamaku untuk membawa gasan menuntut ilmu. Nang pertama, nang menyadarakan si maling tadi, sifat kejujuran Syekh Abdul Qadir. Di mana-mana aku handak merampas, di mana-mana aku handak merampok, ujar si maling tadi. Kada pernah urang jujur nang kaya ini. Itu nang pertama dulu. Nang kedua, kaingatan pulang lawan kuitan. Padahal masih kekanakan, masih remaja, tapi maasi banar apa ujar kuitan. Dan nang ketiga, masih kekanakan, masih remaja, tapi menggunakan masa mudanya handak menuntut ilmu agama. Tiga buting nang menyadarakan daripada si maling tadi. Akhirnya nang pertama, ujarnya, hebatnya ikam ini. Aku ke mana-mana handak mencuntan, merampas harta urang, kada pernah jujur nang kaya ini. Dan aku pulang kaingatan apa jar kuitanku pulang. Ke mana-mana ikam jangan sampai menzolimi urang. Lalu pada akhirnya sadar dan insaf, akhirnya nang ketiga inya pun menuntut ilmu si maling tadi, menjadi muridnya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani dengan berkat kejujurannya. Jadi nang kita garis bawahi di sini, ke mana-mana hendaklah jujur. Ya peribahasa urang bahari, jujurlah, niscaya kalian dijujur urang. Arti dijujur urang itu wa imma dijadikan urang sebagai pegawai, wa imma dijadikan urang sebagai karyawan, wa imma dijadikan urang sebagai orang kepercayaan. Makanya Nabi Muhammad waktu remaja, sidin ke situ kemari mengembala kambing, kepercayaan, dipercayai urang. Kemudian nang kedua bedagang, sampai pulang kabarnya kepada Sayyidatuna Khadijah. Ujar Maisarah, asistennya Sayyidatuna Khadijah, ulun ada patuhan namanya Muhammad dibegelar Al-Amin karena kejujurannya. Kemudian berkat kejujuran Nabi Muhammad, akhirnya meolah Sayyidatuna Khadijah nang biasanya sifat perempuan itu gengsi untuk menawarkan diri untuk menjadi istri, akhirnya dihilangkan itu sifat semuanya ketika melihat Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan merasakan akhlak yang dibawa oleh Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya mengirim asisten yang kedua bernama Nafisah binti Umayyah agar mengatakan kepada Nabi Muhammad bahwa Sayyidatuna Khadijah ingin menjadi istrinya Nabi Muhammad. Nabi Muhammad merasa untung ai. Tapi jar paman Nabi Muhammad, wahai Nabi Muhammad, wahai Muhammad, belum diangkat jadi nabi lagi lah, umur 25. Nang untung itu lain ikam pang. Tapi nang untung itu inya mendapatakan ikam. Ikam ini biar kada baisian apa-apa. Artinya urang nang keturunan sederhana, tapi akhlak ikam ini nah labih pada harta. Ibaratnya banyak urang berabut handak mendapatkan cinta ikam, wahai Muhammad, tapi karena ikam ini melihat pulang akhlak dan budi pekerti seorang Sayyidatuna Khadijah, walaupun kaya raya, tapi kada pernah memamerkan kekayaannya. Nah, apakan lagi ini di akhir-akhir zaman ini banyak orang yang memamerkan daripada harta kekayaannya. Maka oleh sebab karena itu, supaya kita kada kena ain, maka hendaklah Kita beisian harta, jangan ditampaiakan ke orang. Kita beisian pasangan nang rupawan, jangan tapi ditampaiakan lawan orang. Ini nang bisa menyebabkan kena ain. Apa maksud ain itu? Ialah penglihatan orang nang handak jua beisian nang kaya kita. Penglihatannya itu bercampur rasa iri dengki dan rasa kayapa caranya nikmat nang di wadah kita dihilangkan Allah Ta'ala. Itu namanya kena ain. Iya nang beobat ke situ kemari, nang betambah ke situ kemari, kadada obatnya. Kadada daripada nang bisa mengobatiakan penyakitnya. Inilah yang dinamakan kena ain. Ya nang sepasang suami istri padahal romantis. Ke situ kemari badua batuntun, makan saruan basuapan, tapi terlalu memamerkan di hadapan orang banyak. Wa imma haratan orang banyak tekumpulan, wa imma dipoto, divideo, diandak status WhatsApp, Instagram. Maka kada takajut kita munnya ada habar, oh, orang bapisahan sudah aja. Nah, padahal sudah romantis, sudah baik banar laki bini. Tapi karena penglihatan orang itu pang, handak jua nang kaya kita. Handak jua bercampur kehendaknya tadi, iri dengki dan rasa dendam supaya hilang keharmonisan dalam rumah tangga. Pada akhirnya kena ain tadi namanya. Jadi oleh sebab karena itu mudah-mudahan kita dipeliharakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Yang pertama, sifat nang menyempurnakan Islam, mahapusakan dosa, dan bakalan dicinta oleh Nabi kita ialah sifat jujur. Yang kedua, wasyukru, sifat syukur. Syukur terus. Ya, beisian rasa sakit, syukur masih diberikan rasa sakit. Urang nang kada beisian rasa sakit, ya nang ditapak, dipukul, kada merasa lagi. Nah, itu ya kalo sulit jua bagi kita. Jadi syukur kita diberikan masih rasa. Urang meninggal dunia dicatuk oleh pemandian pakai gayung, pakai ember, pakai selang misalkan, misalkan ada tah jua nang kaya itu. Kada merasa, nah masih kita diberikan rasa, di situ kita syukurnya. Kemudian baisian pulang rumah nang kawa menyanda, syukur jua. Artinya pancangan tabulik duit kita. Tapi sebenarnya sanda menyanda ini, jar guru, kada bulih kita nang menyanda ini memakai. Sebenarnya imma kendaraan, wa imma mobil, wa imma rumah. Ini kan arti menyanda ini ialah mehutangiakan urang, tapi ada jaminan. Nah, itu modelnya, ya menyandai peribahasa kita. Urang berhutang 50 juta, supaya kita rasa percaya, lalu dijaminkannya rumahnya, dijaminakannya mobilnya, nang seharga 50 juta. Nah, itu modelnya apa, jaro manfaatan fahuwa riban jar. Artinya barang siapa nang menghutangi urang, kemudian setelah utang piutang itu mengambil kemanfaatan di dalam utang piutang itu, nah, maka namanya riba. Riba itu ngambil manfaat. Makanya urang bahari tah suah jar menghutangakan lawan urang sesuatu. Lalu nang menghutangakan nih bejalan melewati rumah nang behutang nih. Pas hari hujan, handak betaduh di rumah nang behutang tadi, kada wani. Kenapa? Kalau pina maambil manfaat dari sebab aku betaduh ini di rumah inya, karena inya ada bisian hutang lawan unda. Sampai betaduh aja kada wani di rumah orang nang dihutanginya. Maginnya ai tadi menggunakan kendaraan, mobil, rumah nang kita menghutangakan urang, jaminannya kendaraan, mobil, dan rumah. Sebenarnya kaya itu pang, ujar abah guru kita. Ujar abah guru kita. Tapi seandainya sudah menjadi adat kebiasaan nang kaya ini, banyak kalo di mana-mana, di kampung-kampung, di gang-gang, di komplek-komplek, menyandai pakai. Yang penting ridho si pemiliknya pulang. Dan munnya kawa, ini kebanyakannya nih tersalah jua kaprahnya nang menyandai nih. Nang menyandai memakai, kalau ke situ kemari memakai, sekalinya haratan berusak-rusakan, kada handak bertanggung jawab, meminta pulang duit lawan nang menyanda, apa, nang menyandakan tadi. Aku nah menyandai kalo, ikam menyandakan, ini nah mobilnya rusak ya, apa nih bannya gundul, paksa diganti, pakai duit ikam lah. Nah, ada jua sepalih nang kaya itu. Artinya aturannya munnya kita berterima kasih, maka kita nang menukarakan, kita nang membaikiakan. Nah, itu. Jadi nang pertama tadi, asal hukumnya kada boleh. Nang kedua, munnya handak boleh, asalkan beizin lawan nang ampunnya dan nang ampunnya pun ridho. Kita nang ngarannya manyandai ini kan mun kaya meinjam, artinya iya banar nang kaya ampun kita, nang kaya apa kita apiknya memakai, apik jua memakai ampun urang, karena pancangan dikembalikan. Nah, oleh sebab karena itu, hendaklah kita beisian sifat seperti itu. Artinya jangan sakahandaknya kita, jangan semena-menanya kita, karena itu adalah hak orang lain, bukan haknya kita. Nang menyanda syukur, kawa menyanda, pancangan tebulik pulang duit kita. Lihati urang nang menyewa. Nang menyewa bersyukur jua, masih kawa mengumpulakan duit sebulan sekali, menyisihakan gasan sewaan. Nang menyewa syukur ja, ada pulang nang guring di bawah jembatan di muka toko urang, sing nyanyakan guringnya. Nah, ini nang kita syukuri, masih ada nang di bawah pada kita. Makanya banyaknya bersyukur. Makanya jar guru kita, hidup itu jangan bertarget. Munnya hidup bertarget, kada sesuai lawan target, lalu rasa kada mensyukuri jadinya. Misalnya target setahun ini harus kolehan 100 juta. Akhirnya kolehan 50 juta aja. Padahal 50 juta itu kan rasa banyak banar sudah. Tapi karena kada sesuai lawan target kehendak kita, lalu di situ kadada rasa syukurnya. Nah, jadi artinya boleh aja bertarget, tapi seandainya kada sesuai target, tetap kada apa-apa. Dan mensyukurinya lebih daripada nang sesuai target kita. Karena masih diberikan rezeki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian nang gajihnya sejuta sebulan, bersyukur pulang. Lihati urang nang sudah berumah tangga, baanakan, badua laki bini, kasian. Anaknya dititipakan ka kuitan, dititipakan ka mintuha di waktu siang. Kenapa? Sama-sama mengajar TK aja. Jaka pang banyak mengajar TK gajihnya, ada nang 300. Dulu ingat banar mengajar TK pernah parak di Sabil situ, 300 saja gajihnya sebulan. Saban hari mulai Kelayan mendatangi ke parak Sabil sana. Tahu wahini naik kah gajihnya, paling 500, seandainya naik jua 500. Seikung nang laki 500, nang bini 500, sejuta. Nang sejuta tadi gajihnya, lihati urang nang bedua laki bini, kolehan sejuta, bedua begawinya, syukur kita. Nang kolehan 500 sebulan, syukur pulang. Ada urang nang mengumpulakan macam-macam, kolehannya beberapa ribu aja sehari. Nah, di situ pulang kita syukurnya. Yang jar inya, yang penting kawa makan walaupun hanya sekali aja sehari. Nah, jadi banyaki bersyukur aja. Masih banyak banar lagi urang fakir miskin di bawah pada kita. Kita lihati di dalam-dalam desa tuh nah. Makanya ulun bisa jua pengajian di kota-kota kan, artinya kayak di Sultan Adam, kayak di kota-kota sana, di kota Banjar kita deh. Banyak nang takalahi-takalahi gara-gara ekonomi. Jadi ulun suruh badua laki bini, nya rancak kemana-mana bamobil. Masih mempermasalahkan ekonomi aja. Jar ulun munnya kawa pian nah bakendaraan badua kemana? Bajalan ke Taluk Kubur situ nah, jar ulun. Ke Taluk Kubur atau ke Kelayan. Lihati urang-urang rumahnya nang di pinggir sungai, nang pina handak rumbih sudah rumahnya. Masih bersyukur aja inya. Nang kada bisa mobil, kada bisa kendaraan, masih bersyukur aja inya. Akhirnya dijalaninya ke Taluk Kubur, sekalinya di situnya lalu mesam badua laki bini. Bajanji kada handak bakalahi lagi gara-gara ekonomi. Jadi walhasil, inilah rasa syukur nang paling mahal sifat. Nang pancangan sifat syukur ini ada sifat dunia nang kita bawa sampai ke surga. Lihati urang-urang nang masuk surga tuh, masyukurnya dengan berkat aku beribadah, dengan berkat aku melaksanakan kewajiban, meninggalkan larangan di dunia, akhirnya aku dimasukkan Allah Ta'ala ke dalam surga. Kalimat nang di muntung mereka itu syukur. Kadada urang nang ahli neraka, sabar aja nyawa masuk neraka. So, sabar udah masuk neraka ini biar aja disiksa. Nah, kadada kalimat sabar itu kadada. Jadi di kalimat muntung bubuhan wali-wali itu kadada kalimat sabar, tapi di atas pada sabar ialah bersyukur. Bersyukur dapat nikmat dan bersyukur dapat bala. Bahkan bagi mereka bala itu adalah hari raya. Hari raya bagi urang nang diangkat derajatnya menjadi wali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kita telah kita lihat dari luar negeri, kita nih di luar negeri menangis sedih kita melihat orang-orang Palestina dijajah oleh buhan Israel. Padahal jakanya kita mengetahui buhan Palestina itu bersyukurnya. Kenapa? Pancangan jarnya munnya mati dalam peperangan, balasannya langsung surga. Pada akhirnya inilah artinya berbeda dengan pandangan kita. Tapi tetap kita mendoakan agar diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala mereka kemenangan di dunia. Makanya disuruhakan kalau membaca surah Al-Fil. Sebagaimana ketika Nabi lahir, orang kafir dihinakan dengan diturunkannya oleh Allah burung ababil membawa batu kerikil dari neraka Sijil, dilemparkan kepada Raja Abrahah tentara gajah. Pada akhirnya sebelum mereka menyerang, terlebih dahulu mereka pun hancur dan musnah. Ternyata di Jalur Gaza banyak orang melihat burung-burung bakumpul di atas awan berataan. Dengan berkat doa-doa orang seluruh dunia mendoakan kemenangan bagi Palestina. Kenapa jadi kita mendoakan banar? Nang pertama, Palestina itu Masjidil Aqsa kiblat pertama kita orang Islam. Jadi sebelum kita disuruhakan menghadap Ka'bah, itu pertama kali Nabi Muhammad disuruhakan ketika sholat, ketika sembahyang menghadap Masjidil Aqsa. Lalu ujar Nabi Muhammad, rasa handak kiblat ini menghadap Ka'bah. Waktu itu Nabi berada di sebuah masjid, rasanya Masjid Julhulaifah kah? Nang di sana Nabi sembahyang, akhirnya turun ayat bahwasanya fawalli wajhaka syatral masjidil haram. Palingkan jihat kiblat engkau nang asalnya dari Masjid Aqsa ke Masjidil Haram. Akhirnya dipindah ke Masjidil Haram. Nang pertama Allah Ta'ala mengabulkan apa yang dikehendaki oleh Nabi kita, dan nang kedua itu adalah warisan daripada nenek moyang kita, ujar Nabi, yaitu Nabi Allah Ibrahim. Pada akhirnya ke Baitullah, yaitu Ka'bah. Sampai sekarang di Ka'bah itu kiblat yang kedua setelah Masjid Aqsa. Itu yang pertama. Yang kedua, Masjid Aqsa adalah saksi Nabi kita Nabi Muhammad dimi'rajkan dalam Al-Quran. Dan yang ketiga, masjid yang setelah Masjidil Haram yang tertera di dalam Al-Quran. Makanya sesuatu nang tertera dalam Al-Quran, biar kayapa aja orang kafir handak merebutnya, itu kada akan kawa merebutnya. Biar kayapa aja orang kafir handak menghancurkannya, tetap kada kawa menghancurkannya. Karena tulisannya itu adalah Al-Quran. Akan Allah Ta'ala abadikan sampai hari kiamat, supaya anak cucu Nabi Adam kawa melihat bahwasanya benar apa yang disampaikan dalam Al-Quran, ayatnya ada dan monumennya juga ada. Sama Fir'aun lah. Fir'aun ada dalam Al-Quran, makanya sampai sekarang Fir'aun pun masih ada. Bukannya inya berkat mengamalkan surah Tabarok, lalu masih utuh awaknya sampai hari ini, kada. Tapi Allah Ta'ala hendak memperlihatkan bahwasanya ini nah contoh orang yang mengaku Tuhan, ini nah contoh orang nang luar biasa dengan sifat kesombongannya akan di apa, akan dihukumkan seperti mana Fir'aun. Nah, jadi itu yang pertama kiblat orang Islam. Yang pertama, yang kedua adalah masjid menjadi saksi Nabi Muhammad Mi'raj naik ke atas langit, dan yang ketiga adalah masjid yang tertera dalam Al-Quran. Masjid-masjid kita kadada namanya di Al-Quran. Masjid Taluk Tirang pina kadada, Masjid Al-Muhajirin Ampera kadada, Masjidil Haram, Masjid Aqsa tuh ada. Makanya akan diabadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai hari kiamat. Makanya berniat aja pulang, nang pernah umrah, sudah umrah, pernah ke Masjidil Haram, berniat pulang mudahan kawa ke Masjidil Aqsa. Mungkin handak banar ke Masjidil Aqsa tuh, belum telangkah-langkah aja lagi ke Palestina. Rencananya mun handak ke Palestina, ke Masjid Aqsa, handak membawa mandau. Membuktiakan buhan Kalimantan, jar, kalau masin-masin bawa ke sana, umpat jua berperang, berjihad melawan Israel. Jihad kita nang utama, bunyi habar nih lah, tentara-tentara Israel itu diberi makani, diongkosi supaya menjajah orang Islam. Maka jangan ditukari lagi produk-produk nang kita lihat lah di sosial media pina dimakani oleh bebuhan Israel, menjadi pendukung warga Israel, itu jangan ditukari lagi sudah. Makanya wahini kan gencar orang Islam sudah mengeluarkan barang-barang makanan dan minuman untuk bagaimana berjayanya Islam, bukan berjayanya orang kafir. Ya, mudah-mudahan warga Palestina khususnya diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala keamanan dan diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala balasan la rohata fid dunya illa fil jannah. Tidak ada santai, tidak ada waktu istirahat di dunia, melainkan kata mereka hanya dalam surga aja. Nah, saban hari ini dagum, dagum. Ya Allah, kada tenang tuh pang, makan kada tenang, bejalan gugup ke mana-mana, kada gampangan. Kita aja ada musuh di muka gang kita, rasa gugupnya nah kayak apa? Maginnya ini di mana-mana kita berada dipantaunya pakai kameranya, lebih daripada kamera CCTV lagi, lebih canggih lagi. Nah, jadi ini luar biasa gugupnya, luar biasa keadaan di sana kacau balaunya. Kan tetapi Allah Ta'ala bakalan berikan kemenangan. Tapi munnya menang kena Palestina, nah ini ada salah satu tanda pancangan parak sudah kiamat. Mudah-mudahan aja kita selamatan barataan daripada huru-hara kiamat sugra maupun kiamat kubra. Kemudian ya jar guru Busu yang mana beliau mendapat daripada Guru Sekumpul, ujar sidin keingatan bahari abah guru menyampaikan banyaki membaca alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Baca kita jua bimbai. Ulang aja sidin tarmihim itu tujuh kali. Bayangakan tentara Israel itu bakalan dimusnahkan oleh Allah dengan lemparan burung ababil membawa batu kerikil dari neraka Sijil. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Wa arsala alaihim tayran ababil. Tarmihim, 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 tarmihim bihijaratin min sijil. Faja'alahum ka'asfim ma'kul. Mudah-mudahan diselamatkan Allah Subhanahu wa Ta'ala barataan. Amin ya rabbal alamin. As-sidqu, yang pertama sifat jujur. Wasyukru, dan sifat bersyukur. Wal haya'u, dan sifat penyupan. Penyupan bukan penyupan untuk beribadah, tapi penyupan untuk melakukan maksiat. Iya, Allah Ta'ala berfirman dalam hadis kudsinya, "Wahai hamba-hambaku nang sudah tua umurmu, malulah dirimu untuk melakukan dosa dan maksiat, sebagaimana aku pun malu untuk menyiksamu." Bah, kada daya upaya, tetap tegai maksiat. Kadada kekuatan karena sudah tuha, tetap menggawi maksiat. Sudah banyak bisin penyakit, tetap melakukan maksiat. Supan-supan jar Allah Ta'ala. Aku gin rasa supan jua menyiksa buhan ikam itu. Kenapa? Karena sudah pina lemah, pina kada baurat, pina kada betenaga, pina kada daya upaya. Rasa supan aku menyiksa jar Allah Ta'ala. Nah, nang kaya itu jua, supan jua melakukan maksiat. Maka ada jua istilah suatu peribahasa, sebagaimana kalian malu terlihatnya dan diketahuinya dosa dan kesalahanmu, maka malulah juga ketika dilihat oleh orang amal ibadahmu. Ya, akhirnya amal ibadah tu kada handak menampak lawan orang, handak bersembunyi aja, handak kada ketahuan orang. Ya, nang bersedekah tu maandak baras, maandak gandum di muka rumah orang, kada nang tahunya sampai sidin maninggal. Ai jar urang pina kadada lagi urang maantari gandum biasa di muka rumah nih lawan duit-duitnya. Bisa sidin nang meninggal nih jar urang. Napa bah sidin meninggal kada lagi maantari? Berarti sidin jua nang maantari. Imbah sudah meninggal hanyar tahu urang bahwasanya sidin nang baamal kebaikan. Nah, sampai-sampai jua pernah jua kita menamui suatu orang donatur nang menyumbang pondok pesantren 100 juta. Tolong jar sidin, jangan disebutakan siapa nang menyumbangnya. Dilihati orangnya, Baju nih nang kaya baju koko urang bahari. Kemudian beselawarnya selawar nang hirang, kemudian sandalnya sandal gapit. Kada terlihat urang sugih. Sekalinya bewarungan aja, mengumpulakan duit, imbah bewarungan tuh disedikitakan gasan disumbangakan. Akhirnya terkumpul sampai 100 juta. Akhirnya menyumbangkan gasan pondok pesantren. Kada gagampangan. Lihat urangnya sederhana, tapi penyumbang pembanyaknya. Apakan lagi nih, parak sudah pilkada. Pada-padanya urang handak menampakakan amal ibadah, tapi di sana ada iming-iming handak minta pilih. Ya nang ada tuh urang cuman janji-janji aja. Kena jar mun nyata pilih kena kubaikiakan jalan segangan nih. Nyaman tuh pang jalanan kena, kada bedugul lagi. Sekalinya pas sudah dipilih, sampai ini kada dibaiki sidin aja lagi. Ada jua nang kaya ini, bagus pang nang kedua nih. Diolahkannya dulu, diaspalinya di tengah-tengah jalan. Jadi di muka jalan itu masih bedugul, tengah jalan diaspalinya atau diratakannya pakai semen biasa aja. Dan di ujungnya masih bedugul. Jadi ada kata-kata di pinggir jalan tuh. Munnya handak nyaman segangan, sepanjangan gang, pilih ulun. Bah sudah tapilih hanyar ulun sempurnakan jalan pian supaya bagus berataan. Nah, bisa jua nang kaya itu. Ya kalau itu nyata sudah ada buktinya kan, walaupun hanya separuh ataupun seperapat aja. Itu kan belum terpilih lagi, sudah ada buktinya. Makin ini sudah terpilih. Nah, pulang. Ya, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala jadikan pemimpin kita pemimpin yang bagus. Kenapa? Semalam ada jua kalau jar pas pertemuan buhan partai. Ulun kada bisa bapartai jua pang. Eceran jar rasa rugi, rajin bajual eceran, makin ai bapartai. Sampai-sampai ada bendera-bendera Israel. Nah, padahal di Indonesia. Berarti ada dukungannya kepada Israel. Nah, pina nang kaya ini nah, artinya nang pina meragukan kita, membingungakan kita. Baik nyata nang sudah kita pilih apa nang murni aja keislamannya. Jangan nang pina bapihak-pihak macam-macam. Ya billah, mudahan ya selamatan negara kita Indonesia. Makanya semalam ada jua di mana jar, di suatu daerah Kalimantan, tapi lain Kalimantan Selatan. Padahal mayoritasnya orang Islam, tapi mencalon berdua orang Islam lawan orang kafir. Padahal nang paling banyak di kampung situ orang Islam. Tapi nang orang Islam ini, nang mencalon orang Islam tadi modalnya, tapi ada. Nah, orang kafir tadi modalnya banyak. Haratan pagi sebelum pencoblosan mengirimakan serangan pajar ke kampung-kampung. Akhirnya nang tapilih orang kafir. Di situ nang sangit banar buhan guru-guru di Banjar, di Martapura, di Barabai. Majar sidin, maka di sini banyak orang Islam. Kenapa jadi sawat memilih orang kafir? Nah, ini pang artinya gara-gara duit akhirnya terjual daripada apa? Keyakinan. Artinya pada akhirnya berjaya timbul orang-orang kafir di sana. Waliyadzubillah. Makanya mudah-mudahan diselamatkan daripada serangan-serangan pajar macam-macam. Inya pian buhan penyerang pajar ini inya bisa jua meolah niat. Unda kada meolah serangan pajar kada. Unda kada menapal kada, tapi unda bersedekah jarnya. Ada jua unda bejakat jarnya. Lalu ada guru, guru jua kah, ada kah ini guru instan nang membolehakan aja pian, kenapa Pak serangan pajar tuh? Silahkan aja buhan pian nang handak jadi ini jadi itu pakai serangan pajar, tapi niatakan bahwasanya pian manu serangan pajar ini niat bersedekah. Nah, ini hati-hati nih. Nang membolehakan ini kalau pina keluar daripada akidah. Kenapa? Meolah gawian dosa diperbolehakannya, dianggapnya sebagai amal ibadah kepada Allah. Maka seberapa inya memimpin, maka seitu jua dosa gasan tuan guru nang membolehakannya. Nah, ya mudah-mudahan kita dijagakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nang kada maambil tapi menyalurakan dapat jua dosanya. Nang kada maambil kada aja, tapi nang membagiakan pang ya dapat jua dosanya. Seberapa inya menjadi anu kandidat, maka 5 tahun, 5 tahun jua dosanya gasan kita. Masih himpil banar, padahal ibaratnya 500 ribu tuh paling banyak seikung orang atau sebuah keluarga gasan 5 tahun akan datang. Seberapa inya zolim, seberapa inya korupsi, Dosanya kada nang pemimpin itu ja nang menanggung, nang mendukung gin dapat jua dosanya. Nah, ya itu nah amal ibadah nihil, habisan berataan gara-gara uang-uang dari serangan pajar ini. Ada jua pulang ja, ambil aja ja barangnya, tukarakan gasan nang lain, makanan ja, nukar bensin kah, nukar minyak kah, nukar gas kah ja. Tetap ai jua kada boleh. Minyak, kendaraan, kendaraannya handak ke majelis, tetap ai kada diterima jua pahala majelis. Handak ke masjid, kada diterima jua amal apa ibadah ke masjid. Kenapa? Nang menggerakkan kendaraannya ke masjid tadi nah dari hasil nang haram. Iya toh, nyamuk toh kada nang mati aja, tapi sebelum mati kejang-kejang. Kenapa? Urang nukar obat nyamuk. Obat nyamuk ini dari duit hasil dapat serangan pajar tadi. Udah tukarakan obat nyamuk aja nih sudah aja. Ya nang sebelum mati tuh nyamuknya kada nang mati biasa aja. Tegang-tegang apa? Tegang-tegang. Iya, gara-gara terkena obat nyamuk dari serangan pajar aja. As-sidqu was-syukru wal haya, dan sifat penyupan, wa husnul khuluq. Nah, ini nang kita garis bawahi. Amalan supaya sempurna Islam, tahapusan dosa berataan, dan dicintai oleh Muhammad sallallahu alaihi wasallam ialah bagus akhlak. Bagus akhlak ini ya modelnya bemasyarakat tadi. Nah, ini pang nang sulit banar masyarakat ini, pian dasar bujur sulit. Guru-guru mana aja gin maakui daripada sulitnya bemasyarakat nih. Artinya orang alim, orang soleh tuh banyak nang dipandang oleh masyarakat. Mengitu ja tuan guru, bujur jua tuan guru, masyarakat ja kada. Nah, tu ja orang meninggal di higa rumah, melawat ja kada. Tasambati rajin ya kalo kita nang awam ini lawan orang-orang nang kaitu. Makanya cukup kita nang memakai. Seandainya orang kada memakai, tu urusan sidin jua. Sidin kada melawat, seandainya sidin meninggal kada nang melawatnya, berarti urusan sidin jua. Jadi nang iyanya kita dulu memakai husnul khuluq nih ya bemasyarakat tahunya. Lewat di muka orang telah cepat lalu, orang takumpulan di pos cepat lalu. Walaupun ibaratnya di pos tu kita melihatnya orang itu main dum. Ya nang guru tak guru begana di kampung nang khusus bebuhan macal nakal gawi nang haram. Bulik pembacaan sidin melewati pos main dum, main judi, mabukan. Di situ sidin haratan lewat, "Assalamualaikum," ya sidin. Bagusnya akhlak sidin nih lah. Mudah nih kita kawa maumpati nang kaya itu. Disahutinya kah, kada disahutinya kah? Yang penting assalamualaikum dulu. Apa isi dari assalamualaikum? Mendoakan mudahan ikam selamatan. Ya nang akhirnya tuh di gang sidin tuh lah ampih nang nakal-nakal, ampih gawi nang haram, banyak nang kemajelisan, banyak nang wadah habib, banyak wadah tuan guru. Kenapa? Berkat kalimat assalamualaikum aja. Ini menandakan hati si tuan guru tadi barasih. Kada maanggap diri sidin nang barasih, maanggap orang nang di pos tadi nang main dum, main gawi nang haram tadi rigat, kada. Tapi dianggap sidin mudahan jua barasih. Nang rigat aku ja sidin, makanya sidin memberikan salam agar selamatan berataan. Akhirnya serba jua selamatan berataan. Timbul jadi murid sidin, kemana-mana maulitan maumpati sidin. Kenapa tadi? Sebuting ja kalimatnya, "Assalamualaikum." Jadi ditakuni orang, apa guru ja jadi kampung pian itu nah? Pina bagus, wah ini dahulu pian buhan nang bejual jinet, bejual sabu di sana, penjudian macam-macam di sana. Ya jar sidin, saban aku datang bulik pembacaan melewati bubuhannya itu nah takumpulan, "Assalamualaikum," jar sidin. Nah itu. Mudahan kita kawa begamatan maumpatinya. Makanya husnul khuluq tadi di antaranya nang paling diingat dan dikesan orang ketika orang lahir datang, kita mah untungnya nyawa bisian anak sudah, alhamdulillah, nah hadiah gasan anak nyawa tu diingatakan orang banar tah. Nang kadua pulang, ketika begaringan, tetangga begaringan, kita nang utama, kasih nah pakai nah kendaraan unda, pakai mobil unda nah, kuncinya, nah bensinnya nukar kena, gasan nyawa mantar anak nyawa ni ke rumah sakit. Tu berkesan banar di hati orang. Makanya ada sebuah kampung ulun pernah melihat, ulun bisi kemanakan, kemanakan ulun garing, kejang-kejang, pokoknya gugup tu orang sudah dingsanak ulun nih. Sekalinya pada-padanya orang higa mahiga nih bisian mobil berataan, berabut, nah mandak kunci di rumahnya, kasih pakai-pakai langsung bawa, bawa, bawa ke rumah sakit, bawa rumah sakit. Nah duitnya pulang, ada nang kada menjulung, nah duitnya ke rumah sakit, nah. Berabut orang. nang ngarannya handak berbuat baik ketika orang sakit, ketika orang garing. Karena ini sangat berkesan apabila kita memberikan kebaikan waktu orang begaringan. Dan nang ketiga, waktu orang meninggal dunia. Ini berkesan banar jua. Makanya sesibuk-sibuknya kita begawi telah, munnya ada meninggal dunia orang di kampung halaman kita, barang asal kelihatan muha kita, asal kelihatan muha kita, baca Yasin kah satumat, baca doa kah satumat, menyumbang duit aja kah ka muka gang satumat, asal ada. Tapi pulang kebanyakan pulang orang bepanderan aja, nang dipanderakan pulang kejahatan-kejahatan nang hanyar meninggal, jangan sampai. Jadi munnya handak jua haratan takumpulan banyak melawat orang garing, apa, melawat orang meninggal itu, nah, nang disambat itu kebaikan-kebaikannya aja. Nah, itu nang bagus, itu nang boleh. Ini kada, sapalih bepanderan, sapalih betukangan manui tabala, jangan dibantui nang betabala, maulah tabala tadi, menjulungi pakunya kah, menjulungi tukulnya kah. Ini kada, bepanderan aja. Jadi akhirnya sia-sia. Jadi walhasil mudahan kita kawa mengamalkan di tiga nang penting ini nah. Ketika orang lahir, kemudian ketika begaringan, ternyata ada jua pertambahan sebuting ketika pengantenan. Ini tuh diingatkan jua nih. Si anu bahari waktu unda pengantenan membarii hintalu serak. Nah, lalu handak membalas jua, anaknya bakawinan, handak membari jua lima rak atau berapa rak. Nah, tapi ini hintalu puyuh aja pang jadi maraknya. Nya kan serak aja hintalu ayam, jadi unda balas lima rak. Dah mau aja hebatnya nyawa nih jar. Menyumbang lima rak. Hintalu apa jar? Hintalu burung puyuh jar. Hintalu aja daripada hintalu karuang. Maginnya ai. Urang am besangu lombok sudah mulai rumah salingnya, makannya hintalu karuang. Jadi ampat buting tadi lah nang kawa kita bawa bulik, nang kawa kita amalakan begamatan. Yang pertama, munnya handak sempurna Islam, tahapusan dosa, menjadi umat nang dicintai Nabi kita, bersifatlah sifat jujur. Yang kedua, bersifatlah bersifat syukur. Dan yang ketiga, bersifatlah pemalu dalam menggawi dosa dan maksiat. Dan yang keempat, bagus-bagus akhlak. Di antara bagusnya akhlak, kita selalu ada ketika orang memerlukan kepada kita. Orang lahiran, bepengantenan, begaringan, maupun waktu orang kematian. Dan hendaklah munnya di kampung itu anak muda, anak muda, jangan sampai berlaju-laju ataupun benyaring-nyaring knalpot. Ibarat belaju, sangka baiknya kita, kalau pina sidin handak bahancap ke pengajian, kalau pina sidin handak BAB, buang air besar, lalu kada kawa lagi menahani, kada ingat pakai popok mulai rumah. Nah, sangka baiknya kita. Tapi nang mengupal, nang nyaring knalpot ini nah, ini kan sesuatu nang baistilah. Maka bagi pian sebagai kuitan, jangan hakun manukarakan knalpot nang pina nyaring. Karena itu maulah orang terganggu. Nah, itu pun termasuk daripada akhlak nang kada baik. Makanya munnya nang pina ada orang laju-laju, pina macam-macam knalpot penyaring-nyaring, tulisi di kampung kita. Hati-hati, jangan laju-laju. Karena banyak orang halus. Nah, munnya banyak anak-anak kan biasa aja orang. Tapi munnya kalimatnya banyak orang halus, lalu orang takutan. Kalau pina tetabrak orang halus, karena kada kelihatan. Orang gaib nih. Ini ada jua pian orang laju. Laju muka gang. Mengitu aja saban kalian muka gang aja laju tarus aja. Padahal orang-orang sini anak si anu tu aja. Laju tarus, laju tarus aja. Bah tetamu Pak RT-nya lawan nang rajin laju di muka gang tadi. Kenapa nyawa ini laju tarus aja bekendaraan? Pina mengupal tarus aja. Pina mengupal tarus. Sekalinya ulun melihat ja tulisan Pak RT di muka rumah pian, pian bejual gas kalo. Atau bekendaraan tulisannya gas habis ja. Artinya di gasnya habis. Ya, nang belaju tuh. Dikira napa? Sayangnya tulisan jua di muka rumah RT. Gas habis ya. Lalu ini gasnya habis. Nah, iya tenang ulun laju tuh ja, pian jua menyuruh ja. Bujur pulang. Ya, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala membahagiakan kita di dunia, membahagiakan kita juga di akhirat. Dan mudah-mudahan kabul segala hajat, hajat dunia dan kemudahan daripada segala urusan, hajat akhirat dan keampunan daripada dosa dan kesalahan, nang garing disembuhakan, nang beisian penyakit dihilangkan daripada segala macam penyakit, nang beisian hutang dijelaskan daripada hutangnya, dihindarkan daripada hutang-hutang yang mengandung riba. Dan mudah-mudahan kita sehat afiat, kabul segala hajat, selamat dunia akhirat, terkumpul dan terkumpul juga di akhirat, masuk ke dalam surga bersama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah. wa kulli niyatin shalihah ila hadratin Nabi bisrin Nabi sirri suratil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nabil ummi al habibil qadril azim wa jami'i sahbihi ajma'in. Allahumma sun wujuhana bil yasar wa la tuhinna bil iqtar wa nastarziqu talibi rizqi wa nastaghil bihamdi man a'tana wa nubta bi dzambi man mana'na wa anta bi wara'i dzalika kullihi al atal. Allahumma kama sunta wujuhana bil yasar. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Selamat.